Нилъеца гъоркь дарсида бицана хӀежалъул арканал. Щибаб рукнуги, рукнулъе ругел шурутӀалги. Рукну ккана гьаб щиб? Ният, тӀаваф, сагӀю, ГӀарафа магӀарда чӀей, цинги бетӀерас рас инаби, тартиб. Анлъабго жо. Гьанже жакъа бицине ккела дол важибатал. Важибаталги руго анлъго. Важибатал кколаха, рукну кколаха, жиб камуни хӀеж малъулареб, рикӀкӀунареб. ХӀеж холеб жо. Какил рукну камуни как холеб гӀадинха, парзаяб жо. А важиб ккола, жибго тӀадаб жойилан абулеб магӀна букӀаниги, гӀакӀа кколеб, штраф кьуне гӀолеб, хӀеж холареб. Важибаталги руго анлъго. ТӀоцебесеб ният гьаби рукну батанани, ният микъаталдаса гьаби важиб буго. Жибго ният гьаби рукну буго. Микъатлъи абун дова гьабизе бихьизабураб Мадинаялда гьадаб бакӀалдасан жанихун граница бахун жани инелде гьаби гъоб важиб тӀадаб жо. Гьанже кӀиабилеб ГӀарафа магӀарда сордоги къоги данде гьаби. Ай, маркӀачӀу как балалде довеги щвей, маркӀачӀу бан хадуб гурого довасанги унгутӀи. Лъабабилеб Муздалифалда сордо бай. Ункъабилеб Минаялда сордо рай. Щуабилеб чӀинхал рехи. Анлъабилеб тӀавафул вадагӀ, прощальный тӀаваф гьаби. Анлъабго жо важибха. Гьанже щибаб жо по отдельности бицине кколаха. Гьанже ният гьаби рукну буго, ният микъаталдасан гьаби важиб бугилан абулеб магӀна ккола. Ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам бихьизабун бугелъул цинги гьаб жо Макка буго, Маккаялде уневщинав чиясул дуниялалъул ункъаб рахъалдаса гьанисан рачӀунезе гьанисан, гьаб граница бахиналде гьанисан бухьи, гьанисан рачӀунезе гьанисан бухьи, гьанисан рачӀунезе гьанисан бухьи абун бихьизабунго аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гӀурхъалаби. Нилъер гьанисан рачӀун чагӀазе бихьизабун буго доб Абияру ГӀалийилан абун Мадинаялдаса 12 километр лъикӀад бугеб бакӀалда бугеб микъат. Микъат жо ккола доб бухьине бихьизабураб бакӀ. Микъатун маканийюн абула гъолда. Доб бакӀалдаса хӀежги, я хӀеж, я гӀумра бухьун гурони жанихун ине бегьуларо. Анани, асе нахъвуссине, цӀидахъин доб границаялде, доб микъаталде хӀеж бухьине, гӀумра бухьине нахъвуссине ихтияр букӀуна, хӀежалъунниги гӀумралъун цониги гӀамал гьабилелде. Маккаялдеги щвана, тӀавафул къудумги гьабуна. Гьанчи ракӀалде щвана, яги бокьана дуе тӀадвуссун ине дуе, гьанже бегьуларо. ТӀавафул къудум гьабилелде Маккаялде щваниги, тӀавафул къудум гьабилелде, приветственный тӀаваф гьабилелде, гьанже ракӀалде щвана дуда, ялъунани бокьана дуе нахъвуссун ине. Гьеб мехалъ бегьула мун нахъвуссун дове ине, доваса цӀидахъин ният гьабизеха. ИнчӀого гъобасанго гьабизе бегьуларищ абуни, бегьула, гъобасан гьабизе бегьула ният, но гьадаб микъаталдаса жани, доб хӀежги бухьинчӀого жани вачӀиналъухъ дуца штраф кьезе ккола, гӀакӀа. ГӀакӀалеб жо чахъу, чахъдал багьа. Цинги чахъу хъвезе ккола. 100 доллар. 100, 120 доллар букӀунеб батила. Гьеб буго, доб гьадаб ният микъаталдасан гьабилеб абулеб магӀна. Гьанже доба тӀадруссун ине ччазеги ччаларо, захӀмат букӀуна доба. Милициялъ посталасан цо гьадин цо шустрый, цонги гӀерав таксист щун гъос гьадин, батӀияб посталасан инчӀого батӀияб нух батун яги посталасан цинги БихьичӀого ворчӀун гьагъадин щвани гурого, тӀадвуссун обычно виччалароха жаниве чи. Жий виччачӀеб мехалъ гъоба жанисанго гъобги бухьун, гӀакӀаги кьун чӀезе ккола. Гьеб буго микъаталасан бухьинабулеб. КӀиабилеб, ГӀарафа магӀарда сордоги къоги данде гьабила абулеб ккола. ГӀарафа магӀарда чӀеялъул заман буго ГӀарафа къоялъ къалъудаса Къурбан къоялъ рогьинегӀан. Гьаб промежуткалда гьоркьо цо лахӀзат банани, бокьани ГӀарафа къоялъ къалъудаса хадув, бокьани Къурбан къоялъ рогьиналде, бокьараб гьаб промежуткалда бокьараб замана цо лахӀзат банани ГӀарафа магӀарда, дур рукну тӀубала. ГӀарафа магӀарда чӀей абулеб жо дуца тӀубала. Гъоб буго рукну, гьанже гьаб буго важиб, доб ГӀарафа магӀарда чӀей рукну батани, доба сордоги къоги данде гьаби, ай, бакътӀерхьиналде, маркӀачӀул как ахӀилалде ГӀарафа магӀарда вукӀин, маркӀачӀул как ахӀун хадуб гурого, доваса нахъе унгутӀи, гьадаб буго важиб. ГьабичӀони гӀакӀа кьезе кколеб жо. Суннатаб гурого гьечӀин абурабги хилаф буго гъолъухъа, но основном важиб абун абула тӀадаб. ХӀеж холеб жо гуро, важибазул цониги, анкьабго важиб гьабичӀо таниги хӀеж холаро. Гьал руго уже гӀакӀа кьуни гӀолел жал. ГӀакӀа кьезе ккола. Лъабабилеб важиб буго щиб? Муздалифалда сордо бай. Муздалифалда сордо байила абулеб буго сунда? Сордо, къурбан сордо, гӀидалъул сордо бащалъун хадув цо лахӀзат баялда абулеб буго сордо байила. А так суннатаб къагӀидани, рогьинегӀан Муздалифалдаги рукӀун, рогьалил как бан хадув чӀимхъа рехизе ине, Минаялде рачӀине, гьаб буго суннатаб къагӀидаха. Жиб буго минимум доба базе кколеб замана буго сордо бащалъун хадув цо лахӀзат. Сордо бащалъила абулаха, маркӀачӀул как ахӀаралдаса рогьалил как ахӀизегӀан чан сагӀат бугелиги балагьун, гьалъул бащалъи ана, гьалдаса хадув базе ккола Муздалифалда. Сордо бай гьалдаса хадув букӀине кколеб жо буго. Лъабабилеб, ункъабилеб. Минаялда сардал рай. Щай абулеб Минаялда сордо гуро, сардал рай? Минаялда базе ккола дуца цо гӀидалъул сордоялдаса хадусеб сордоха цо. КӀиабилеб сордо. Цинги кӀиго сордо базе ккола цо, как минимум. Къурбанаб къо цо ана гъоб, цо сордо бана, гъолда хадусеб ташрикъалъул къо кӀиго, гъолда хадусеб сордоги бана, гъолда хадусеб ташрикъалъул къо лъабго, кӀиго сордоги бан, лъабго къоги бан, кӀиго сордоги бан, лъабабилеб къоялъ бакътӀерхьиналде нахъе иналда абула ан-нафрул уля абун. Первый поток. Минаялдаса цинги нахъе ине бегьула. Гьанже Минаялда сордо баялъул гӀорхъи щиб абунани, сардил кӀудияб рахъ. Масала, маркӀачӀул как ахӀаралдаса рогьалил как ахӀизегӀан 10 сагӀат бугони, 5 сагӀатги хадуги дуца Минаялъул ракьалда базе ккола. Бокьани кьижун, бокьани вахъун батӀалъи гьечӀо, бокьани вахъун чӀун, бокьани хьвадун вуго. Сордоялъул цӀикӀкӀунисеб рахъ Минаялъул ракьалда базе ккола. Гьеб мехалъ минимум Минаялда базе ккола кӀиго сордоги лъабго къоги. Гьеб лъабго къоялъ дуца дора чӀимхъа рехула. ЧӀимхъа рехи буго щуабилеб хадусеб важиб, хадусеб тӀадаб жо. Я. ГӀорхъи гури. Минаялъул гуриги дова. Минаялъул гӀорхъи букӀуна, Муздалифалъул гӀорхъи букӀуна, ГӀарафалъул гӀорхъи букӀуна. То нигьаяту Мина, бидаяту Мина гьадинлъул гӀаламатал рукӀуна кӀудиял, и английскому, и арабскому хъварал гӀаламатал рукӀуна границаялда чӀварал. Гьадин буго дубах. Гьанже цоясаги цо кӀиго бакӀ бусе, КъутӀбудин. Гьаб жо буго Макка телин. Цоги бусе. Гьаб жо буго Мина. Гьаб буго Муздалифа, гьаб буго ГӀарафа. Мун вачӀине вуго Маккаялдаса эхеде, щола Минаялде. Минаялдаса эхеде вачӀине вуго мун, щола Муздалифалде. Муздалифалдаса эхеде вачӀине вуго мун, щола ГӀарафалде. ТӀадвуссун вачӀунеб мехалъги, гьагъадинго ГӀарафалдаса вачӀунацин Муздалифалде щола, Муздалифалда сордо бала, хадуб Минаялда щола, Минаялда гьаб кӀиго лъабакъо бала, кӀиго сордоги лъабакъоги, хадуб Маккаялде лъун. Щибаб бакӀалда гьоркьо абула гьаниб по 6 километр бугилан абуларан хадив, щибаб бакӀалда гьоркьо 6-6 километр жал ругила гъолха. Гьанже гьаниб буго гьаниб тонкость. Маккаялъулги Минаялъулги граница цохӀо буго. Гьаниб гьоркьо нейтральный бакӀ гьечӀо. ЦохӀо буго граница. Минаялъулги Муздалифалъулги граница цохӀо буго. Амма ГӀарафалъулги Муздалифалъулги, гьале ГӀарафат лъугӀана, бакӀалда граница буго, гьаниса Муздалифалде щвезегӀан там нейтральный промежуток буго гьаниб. Гьелъ гӀемер ошибка ккола гъоб, ва обычно гъолъерго чагӀазе кколеб жо буго гъоб. Гьанже ГӀарафат лъугӀараб мехалъ, гьа, уже дун Муздалифалде щванилан, ГӀарафат лъугӀараб бакӀалда чӀола гъов, ГӀарафат лъугӀараб Муздалифалде щун вукӀунаро, Муздалифалда базе буго гъоб сордо. Муздалифалдаги вачӀинчӀев, ГӀарафалдасаги арав, гьанив нейтральный зоналда хутӀула гъов. Там есть промежуток, гьоркьоб бакӀ буго доба. Цогиязда гьечӀеб гьоркьоб бакӀ доба буго. Гьаб тонкость буго. Гьанже щибаб бакӀалъул дугьа рихьизарурал гӀорхъаби руго. Минаялда гъол палаткаби гӀорхъи тун къотӀехун руго гӀезегӀан палаткаби. Цинги элъ нилъер палатка гӀорхъи тун къотӀехун кканани, Муздалифалде гурого, Маккаялдехун рахъал бокьараб, ункъав рахъал бокьараб ккезе бегьулелъулха. Цин Минаялъул граница букӀинарищ гьаниб? Ин границаялъул дур палаткаби гъол гӀадамазе бакӀ гьечӀо, гъоз палаткаби дуегӀан, гьанигӀанги чӀван рукӀун гъолха. Киназего бакӀ гӀоларо гъоб бажанихъ. ГьечӀеб мехалъ дур палатка ккана къотӀибехун. КъотӀибехун бана дуца сордо, малъичӀо дур сордо. Дур Минаялда жанихун базе ккола сордо. Мехалъ мун вачӀине ккола, дуца хӀисаб гьабизе ккола, сордоялъул буго гьаниб 10 сагӀат, 5 сагӀат гӀаги Минаялъул ракьалде вачӀине ккола дунилан, мугъа Минаялда жанив вукӀине ккола, бокьани кьижун, бокьани вахъун, бокьани вилълъанхъилев, бокьани Аллагь рехсолев, бокьани жо гьавулев ва Минаялда жанив вукӀине ккола. Гьан, чи ине бегьула мун кӀудияб рахъ сордоялъ бараб мехалъ кьижизе дурго палаткаялъе, дов Минаялъ тун къотӀибехун бокьани гъове гостиницаялде ине бегьула мун кьижизе. А так дуца Минаялдалъул границаялда жаниб базе ккола сордоялъул кӀудияб рахъ. Гьаб буго Минаялда жаниб ва палаткаби гӀорхъи тун къотӀирехунги рукӀуна гъолха. Цинги анлъабилеб тӀадаб жо бугоха тӀавафул вадагӀ, прощальный тӀаваф. Гьаб хӀежалда, гӀумраялда бараб жо гьечӀо, алъул гӀемерисел гӀалимзабаз абулеб буго бугила, она не входит в хадж, в гӀумра. Бугила бокьараб Маккаялдаса къватӀиве 80 километраялъ Макка тун къватӀивехун уневщинав чиясда тӀад гьабураб жо бугила гъо. Даран-базаралъ вачӀарав вукӀа, къваригӀелалъ вачӀарав вукӀа, турист хӀисабалда вачӀарав вукӀа, Цинги зияраталъ вачӀарав вукӀа, хӀежалде вачӀарав вукӀа, гӀумралде вачӀарав батӀалъи гьечӀила. Маккаялдаса къватӀиве уневщинав чиясда тӀад гьабураб жо бугила. Элъила цогидал хӀежалъул, гӀумраялъул гӀамалазе хӀежалъе гьабураб ният, гӀумраялъе гьабураб ният гӀолила, отдельно тӀавафалъе, отдельно сагӀиялъе, отдельно ГӀарафалда чӀеялъе, чӀухӀарихьиялъе отдельно ниятал гьаричӀониги. А гьаб тӀавафул вадаалъе, алъе, доб хӀежалъе, гӀумраялъе гьабураб ният алъе гӀоларила, алъе отдельно ният гьабизе кколила. Щай хӀеж гӀумраялда гъорлъа жо гурила аб. Прощальный тӀаваф. Гьанчи гьав анлъа жо бутӀазе жо гури, гьанжи гьадаб дица сон бицун букӀана гъоб. Тартиб тӀадаб бугила жолъ магӀнаха. Тартиб гӀемерисел рукнабазулъ гурого, киналго рукнабазулъ тӀада жо гурин. الترتيب في معظم الأركان. ЦӀикӀкӀунисел рукнабазулъ. Щиб тӀадаб бугони, ният тӀоцебе гьабизе кколаха, нияталдаса цебе гьабун жо малъуларо, ният тӀоцебе букӀине кколеб жо. КӀиабилеб, цинги, гьанже гъол рукнаби важибатал гуреги гъоба гьоркьор суннатал жалги лъеда ругел. Масала, тӀавафул къудум, приветственный тӀаваф. Гъоб хӀеж бухьунеб лъабго къагӀидаялъул ифрад, таматтугӀ, къиран, ай цин хӀеж бухьун хадуб гӀумра бухьунеб къагӀида, цин гӀумра бухьун хадуб хӀеж бухьунеб къагӀида, кӀиябго цадахъ бухьунеб къагӀида, лъабго къагӀида буго гъолъул. Гьагъаб ифрадги къиранги, цебе хӀеж бухьун, лъугӀун хадуб гӀумра бухьунебги, кӀиябго цадахъ кӀиябго къагӀидаялъе тӀавафул къудум букӀуна, приветственный тӀаваф суннатаб буго. Маккаялде щвараб мехалъ дуца цин приветственный тӀаваф гьабизе уна мун. Суннатаб жо буго. ГьабичӀо таниги хӀежги холари, гӀакӀи холари жоха, суннатаб жо буго. А таматтугӀалда бухьун бугони дуца, ай цин гӀумра бухьун бугони, гъолъи приветственный тӀаваф букӀунаро. Гъолъи дуца бачӀинехъун гӀумраялъул паразаяб тӀаваф гьабула. Цинги гъолъ жаниб бачуна гъоб паразалъ тахӀият гӀадин, приветственный тӀаваф гъолъ жаниб бачуна гъоб. Гьагъаб суннатаб тӀавафалда хадуб гьабизе лъикӀаб буго паразаяб сагӀю. ХӀежалъул. ГӀарафалде ине заман щун гьечӀо гури. ХӀежалъул заманни кӀалбиччан къоялъ бахъараго гьечӀищха? Жиго ГӀарафа магӀарде уне заман щун гьечӀил абулеб жо батила дургъуха. Унха, гьабизе ккола гьанже гъолда хадуб гьабула паразаяб сагӀю. ГӀарафалде иналде, Миналде иналде. Гъоб тезе бегьула доба ГӀарафаласа вуссун хадув, жеги дуца паразаяб тӀаваф гьабун гьечӀелъул. Паразаяб тӀаваф гьабизе заманги щун гьечӀо. Паразаяб тӀаваф ГӀарафа, къурбанал сордо бащалъичӀого щоларо. ГӀидалъул сордо бащалъун хадув гурони, паразаяб тӀавафалъеги, чӀинхарихиялъеги, бетӀералъа рас инебиялъеги лъабго жоялъе заман щоларо. Лъабго жоялъе заман цадахъ щола. Цебе хадуб бокьараб гьабизе бегьула. Заман щола цадахъ. Паразаяб тӀаваф, хӀежалъул, чӀинхарихи, рас инаби. Цинги гьебмехалъ дуца гъоб суннатаб тӀавафул къудумалда хадув паразаяб сагӀю гъобагоги гьабизе бегьула ГӀарафалде иналде, дуе Минаялде, Муздалифалде, ГӀарафалде иналде. Гьабун бугони хадув доб паразаяб тӀавафалда хадув гьабизеги кколаро дуца повторно сагӀю. Гъоба гьабун буго дуца гъоб. СагӀюялъул шартӀ буго тӀаваф цебе ккей. Суннатаб букӀа, паразаяб букӀа, тӀаваф цебе ккей шартӀ буго сагӀюялъе. Цин гъоба гьабун гьечӀунани, я лъачӀого, я свакан бажаричӀого, яги бокьунго паразаяб тӀавафалда хадув гьабизегӀан тун бугони, хадув паразаяб тӀавафалда хадув гьабизе ккола гъо. Гъоба гьабун бугони кколаро. ТӀаваф гьабунщинахъе гьабулеб жо букӀунаро сагӀю. Цебеги абун букӀана дица, гӀумраялъеги цо гуро сагӀю букӀунаро, хӀежалъеги цо гуро сагӀю букӀунаро. СагӀю кӀиялъего цо-цо гуро букӀунаро. СагӀюялъе шартӀ буго жинда цебе тӀаваф ккей, паразияб тӀаваф букӀа, суннатаб бокьараб тӀаваф цебе ккей. Гьанже тӀавафул къудумалъе суннатаб жо гуро гьечӀониги, гъолъие срок буго до ГӀарафа. Маккаялде щвана мун, свакан вуго, гостиницалда отдыхать гьабун, нахъисеб къоялъ ане гӀоло дуе тӀавафул къудум гьабизе. Яги чӀужугӀаданиго, алъул какил гӀузру буго, какил гӀузру буго, тӀаваф гьабизе бегьуларелъул гъолъ. Цо анкьалъ чӀезеги чӀун, гьанже яцӀцӀалъана, гьеб мехалъ ине бегьула тӀавафул къудум гьабизе. ГӀарафалде инегӀан буго алъул срок. ГӀарафалде ун хадуб гъоб борчӀула тӀавафул къудум. Гъолъухъ штрафги букӀунаро, гъолъул хӀеж холеб жоги гьечӀо, гъолъул къварилъи гьечӀо, суннатаб жо буго. ТӀавафул къудум гьабичӀеб мехалъ паразияб сагӀю гьабизеги дуе рес букӀунаро, щай сагӀюда цебе тӀаваф гьечӀони сагӀю лъугьунарелъул. Цинги гьанже Муздалифалдаса сордо бащалъун хадуб, цадахъ руччаби ругел чагӀаз гьабизе кколеб жо буго. Гьав сордо бащалъун хадуб тӀавафалъеги чӀехарихьиялъеги, бетӀерасас инеб лъабалъеги заман щолеб абидалха гури. Гьаб тӀаваф, хӀежалъул рукнулъун бугеб гьаб тӀаваф, ва чӀужугӀаданалъул гӀузру, какил гӀузру, как хутӀиялъул гӀузру бачӀиналде хӀинкъи бугони, ва бачӀиналде сордо бащалъун хадуб цо лахӀзатги бан дуе Муздалифалдаса нахъе ине бегьулелъул. Къасиго дорасанго прямо гъой Маккаялде ине лъикӀаб букӀуна, алъие гъой тӀаваф гьабизе бегьулареб заман тӀаде бачӀиналде алъул тӀаваф гьабун борчӀизабизе. Цинги للحج تحللان лахъун. ХӀежалъе букӀуна кӀиго ричи. Цо гьитӀинаб ричи, цо кӀудияб ричи. Лъабго жоялъул, лъабго жоялъул. Паразаяб тӀаваф, Жумратул ГӀакъаба тӀоцебесеб къоялъ, доб Жумратул ГӀакъаба абулеб бакӀалде рехулеб анкьаб чӀимих рехи, бетӀераса рас инаби. Гьаб лъабабго жоялъул бокьараб кӀигояб гьабунани, мун хӀежалъа вичула. Гьаб ккола гьитӀинаб ричи. Хъизаналъулго хурхен хутӀизегӀан хутӀаращинаб жо дуе хӀалаллъула. ГьитӀинаб ричи щиб кколеб? Ай, Муздалифалда сордо бащалъун хадув, инеги ун, Жумратул ГӀакъабаталде чӀинхаги рехана, бетӀераса расги инабуна, гьагъаб бакӀалда тӀаса бахун ихӀрамгун дуда ретӀел хисизе бегьула. Гьеб мехалъ хисун ретӀелгун ихӀрамги гьечӀого ине бегьула мун паразаяб тӀаваф гьабизе гъой хӀарамалда. ИхӀрам букӀине кколеб жо гуро тӀаваф. Амма гьанжени дора доб тӀаваф гьабизе риччаларо ихӀрам гьечӀого. На первый этаж без ихрама не пускают. Бокьарав чи вукӀа, мун тӀаваф гьабизе къваригӀарав вукӀа, как базе ине вукӀа, без ихрама на первый этаж тӀаваф гьабулеб бакӀалде, тӀавафни второй, третийялдаса гьабизе бегьула, дове виччала. Ну, доба захӀматго букӀуна, расстояние кӀудияб ккола добаса. А гъоба къокъ букӀуна, бигьаяб букӀуна, гъоба расстояние гьитӀинаб ккола, гъобе гьаб на первый этаж гьаб КагӀба рукъалда сверун бугеб площадкаялде, гьаб первый этажалде без ихрама я намазалде, я тӀавафалде сунин без ихрам гъой чи виччаларо. ЧагӀи риччалищ гъозул ихӀрам букӀунарелъул, чагӀи бокьухъе риччала, бихьинал тӀад ихӀрам гьечӀого риччаларо. Элъ бихьиназ гъоб хӀила гьабула, цинги хӀежалъа виччун вукӀаниги, ихӀрам тӀаде ретӀизе кколареб хӀалалъ ратӀлъи чи вукӀаниги, ас гъоркьан ретӀелги тун тӀасан, гъо ретӀелги бахчун тӀасан ихӀрамги ретӀун балъго уна гьанже бихьинал гъожани. Цинги. Гьанчи гьаб лъабабилеб, гьаб лъабалъулго лъабабилеб цинги чӀинхаги рехана Жумратул ГӀакъабаталда анкьа чӀимих. Гьанже расги инабуна, гьанже улана гьав тӀаваф гьабизе паразе. Гьав цо ричи лъугӀана асул. Гьанже паразай тӀавафги гьабуна, гьанже полностью виччана хӀежалъ. Гьанчи гьав паразай тӀавафизе гъве арав чи тӀадвуссун лъугьа вачӀине ккола Минаялде. Щай Минаялда? Гьанчи толеб буго нилъеца гьаб. Гьабги нахъе босун. Минаялда бугеб лъабабго чӀинхъа рехулеб бакӀ буго гьаб. Жо буго Мина. Гьаб буго Макка гури. Гьаб жо лъабаб, гьаб бищун Маккаялдехун бугеб чӀинхъа рехулеб, Жумратул ГӀакъабат буго гьаб. Хадуб бакьулъ бугеб Жумратул ВустӀа абулалда, Жумратул Сугъра. Бищун тӀоцебе буго. Гьанже дуваса Муздалифаса, ГӀарафаса Муздалифа рехарал чӀунаго, гьалъиги рехуларо дуца тӀоцесеб къоялъ, къурбан къоялъ чӀинхъал, гьалда жаниги рехуларо дуца чӀинхъал, дуца рехула гьалда жани. Бищун Маккаялдехун гӀагараб Жумратул ГӀакъабатилан абула гъолда. Бищун Маккаялдехун гӀагараб лъабго чӀинхъа рехулеб бакӀалъул, бищун дальше от нас, Маккаялдехун гӀагараб гьани жани анкьго чӀимих рехизе ани уна. Гьанир рехула анкьго чӀимих, тӀоцесеб къоялъ, къурбан къоялъ, до обеда. Гьанже бокьани чӀинхъаги рехун расги инавун, паразай тӀаваф гьабизе гъве инавун, бокьани инчӀого гьаниб Маккаялдаса чӀинхъаги рехун кӀиябго-лъабго къоги бан щвараб мехалъ гьабиларищ паразай тӀаваф абунги тезе бегьула дуца гъоб. Дие гӀедегӀараб бакӀ гьечӀонани. Цинги дова Минаялда сардалги ран, чӀинхъаги рехун, Минаялдаса руссун Маккаялде щвараб мехалъ гьабизегӀанги тезе бегьула дуца гъоб. Паразай тӀаваф. Ну, чем раньше, тем лучше. Гьанже лъабабго жоялъе ахир гьечӀо. ТӀаваф, паразай тӀавафалъеги, чӀинхъа рехиялъеги, рас инабилъеги ахир гьечӀо. Ташрикъалъул къоязда жаниб лъугӀизабине лъикӀаб буго. Чи ахирисеб срок гьечӀо гъолъие. Пулан заманалде гьабичӀони, дур хӀеж холин, гьабизе бегьуларин абулеб жо гьечӀо гъолъие, конец гьечӀо гъолъие. КӀиабилеб къоялъ мун Минаялдаса вачӀине вачӀун дова палатка вахъизе инеги ун дуца, тӀад гьанир рехизе ккола анкьго чӀимих, хадуб гьаниги рехизе ккола анкьго чӀимих, хадуб гьаниги рехизе ккола анкьго чӀимих. Лъабабилеб къоялъги гьанже ккана кӀиго сордоги бана, лъабабилеб къоги балеб буго дуца, лъабабилеб къоялъги дуца гьагъабго анкьго чӀимих гьани, анкьго чӀимих гьани, анкьго чӀимих гьани рехизе ккола. Гьанчи гьагъаб лъабабилеб къоялъ бакъ тӀерхьиналде мун гьаб Минаялъул ракьги тун, Маккаялде вачӀин ккола. ВачӀинчӀони бакъ тӀерхьиналде Маккаялдехун инчӀони мун дова хутӀанани, дуца гъоб сордоги дова Минаялда базе ккола, нахъисеб ункъабилеб, лъабабилеб сордоги гъоба базе ккола, ункъабилеб къоялъги дуца гьанибе анкьго чӀимих гьанибе, анкьго чӀимих гьанибе, анкьго чӀимих гьанибе рехизе ккола. Гьале гьаб Жумратул ГӀакъабаталда, чӀинхъа рехулеб бакӀ ичӀи, чӀинхъа рехулеб круг гьагъабалда нахъа цун буго алъул Минаялъул гӀурхъи. Минаялъул гӀурхъи. Цинги гьале бакӀ тун, гъойхун ворчӀизе ккола мун. Лъабабилеб къоялъ чӀинхъаги рехун, цин бакъ тӀерхьиналде. ВорчӀичӀони, дуца гъоб сордоги гъоб базе ккола, ункъабилеб къоялъги мун лъабабго бакӀалде чӀинхъа рехизе гьаниб Минаялда чӀезе ккола. Гьанже гьал чӀинхъа рехиялъул букӀуна гьадинаб суал. ترتيب زماني مكاني شخصي. Ай, чӀинхъа рехиялъулъ тартиб букӀине ккола бакӀалъулъ. Ай, цебе рехулел цебе рехун, хадур рехулел хадур рехун, по порядку, бакӀалъулаб тартиб, заманалъулаб тартиб, заманалъулаб щиб? Цин цебесеб къоялъул рехун, хадуб гурого хадусеб къоялъул рехичӀогоха, хадуб хадусеб къоялъул, къоязул тартиб, заманалъул тартиб, хадуб чиясул тартиб. Мун вакил гьавун вугони цо унтарав чӀинхъа рехизе кӀоларев чияс, Гъов чиясе цо чӀинха рехулев вугони, цин дур тӀасаго рехизе ккола дуца гьанибги, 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 хадуб гуро гъов мун вакил гьавурав чиясдаса рехизе бегьуларо дуца, цӀидахъун тӀасун ккун мун дуе гъосдасан рехизе. Гьале чиясул тартиб. Цин дудаса рехун гурого, хадусеб мун вакил гьавурав чиясдаса рехизе бегьула. Гьаниб 700, цин дудаса рехун, гъосдаса рехун. 700, дудаса рехун, гъосдаса рехун, гьаб бегьуларо. Цин дудасан рехун бахъинабизе ккола, хадуб гурого гъосдаса рехун бегьуларо. Аллагь абула, бакӀалъула тартиб, заманалъула тартиб, чиясула тартиб. Гьанже вакил гьавиги, цо-цо чагӀаца даб кӀвар гьечӀого тола гъобха. Ва гьезан серьёзный жо буго гьаб, ункъго къурбана къоги, хадуб лъабго къо ташрикъалъулги ункъго къо букӀунарищха? 10-абилеб, 11-абилеб, 12-абилеб, 13-абилеб. Лунный календаралъулха, ЗулхӀиджаялъул 10-абилеб, 9-абилеб къо ГӀарафа къо ккола гурищха? 10-абилеб, 11-абилеб, 12-абилеб, 13-абилеб. Къурбан къоги лъадуб бугеб ташрикъалъул къоялъ абула гъоздаха. Цинги гьаб ункъабго къоялъ, гьаб къоялъги рехичӀо цо чӀинхал, бокьани унтун, бокьани хӀалихьалъун, кӀухӀаллъун инчӀо, гьаб къоялъги рехичӀо, гьаб къоялъги рехичӀо, гьанже ункъабилеб къоялъ ана мун рехизе. Гьединги бегьула. Ункъабилеб къоялъ инеги ун, дуца цин тӀоцебесеб къоялъул чӀинха рехана добе. Хадуб тӀадеги вуссун, кӀиабилеб къоялъул чӀинха рехана цин гьани, цин гьани, цин гьани. Нахъеги тӀавуссун, кӀиабилеб къоялъул чӀинха рехана гьани, гьани, гьани. Нахъе лъабабилеб къоялъул чӀинха рехана гьани, гьани, гьани. Гьанже ана мун нахъе Маккаялде. ТӀоцесеб къоялъул чӀинхал даабеда рехизе ккола, ле абулеб жо, даабеда заман щолайилан абулеб жо буго магӀна. Заман гъолъул до къурбан къоялъ сордо бащалъарабго щолел абичӀха нилъеца чӀинха рехиялъулги, тӀаваф гьабиялъулги, бетӀералъа рас инабиялъулги. Сордо бащалъараб добаго щола гъолъие заманха. Гьанже гъолдаса после, хутӀараб лъабго къоялъ после обеда гуро заман щоларо. Лъабго ташрикъалъул хадусеб къоялъ рехулел чӀинхал, къалъун щибаб къоялъул къаде как ахӀун 12-ялдаса хадуб гурого заман щоларо гъозе. Гьаб къалъила цебе бегьула рехизе тӀоцебесеб къоялъул. Добе рехулеб гури, хутӀараб лъабго къоялъ рехулеб къалъун хадуб гуро гъозе заман щоларо. Цинги къасиги ине бегьула рехизе. Только не до обеда бегьуларо. Къалъил цебе заман щун букӀунаро. После бегьула. КватӀун бегьула, хекко бегьуларо. Как гӀадинха, как заман щвелалда бан бегьуларо, кватӀун гӀуж ун хадуги, как бецӀараб букӀаниги бегьулелъулха. БецӀун лъугьаниги, как букӀунелъул. Гьеб буго чӀухӀеха. Анчи. Гьурабиша. ГӀакӀа кколел жал хавсидасдаш бицине гьанжес. ГӀакӀа кколел жал. Ал. ГӀакӀа кколел жалги бицун. Лъугьазе щвела, рачӀин хъан гьечӀого нилъер, гьазие къуран гьечӀого нилъер дарсал. Гьанчи хӀеж яги гӀумра бухьарав чиясе хӀарамлъулел жал. ХӀарамлъулел жал кӀиго батӀиял руго. Цо руго бихьиназеги руччабазеги гӀахьалал. Азиги хӀарамал, азиги хӀарамал жал. Рас инаби гӀадинаб, малъ инаби гӀадинаб, берцин махӀаби гӀадинаб, ГъветӀ-хер тӀей гӀадинаб, чан чӀвай гӀадинаб. Цинги, ну, лъадил росазул бухьен-хурхен гӀадинаб. Жо кӀиязего хӀарамлъулеб жо. Цо руго бихьиназе хӀарамлъулеб, руччабазе хӀарамлъулареб. Щиб? ТӀад ретӀел ретӀи. Бихьинал ихӀрамалда вукӀин ккола, тӀад ретӀелги гьечӀого, я тӀад агъур лъезе бегьуларо, я тӀад шватаби наскаби ретӀизе бегьуларо, я трусик-майка ретӀизе бегьуларо, цинги я хьитал ретӀизе бегьуларо, церес нахъаса камарал гурони, цинги ретӀел ретӀизе хӀарамаб буго бихьиназе, руччабазе гьечӀо. Руччаби рукӀине кколеб къоялъ ретӀелги ретӀун рукӀуна, азул ихӀрам буго сундулъ. Гьанже руччабазда хасаб жо щиб? Бихьиназе хӀарамлъулареб. Гьумер бахчизе хӀарамлъула гъозе. Кверазда перчаткаби хезеги хӀарамлъула гъозе. Кверал рахчизе хӀарамлъуларо, перчаткаби хезе хӀарамлъула. Гьумер бахчизеги хӀарамлъула. Гьанже руччабазе, зул ошибка кколеб жо букӀуна гьанибха. Рас бахчизе, гӀаврат бахчизе тӀалъулеб буго гьазда, гьечӀи. Гьумер бахчизе хӀарамлъулеб буго. ТӀалъулеб бакӀалъул бахчизе кколеб бакӀалъулги, бахчизе бегьулеб бакӀалъулги граница ккана цохӀо. ГьечӀи. Гьанже гьаб граница, гӀаврат бахчулеб, рас гьан бахчулеб, гъоз бахчизе кколеб къадар гурони, гьеб бакӀал бахчулеб буго косынкаялъ, кӀазалъ, чӀухӀтӀуялъ. Гъоз гьаниб эхеан биччана, нодолъ бакьулъе щвезегӀан гури. Гъолъ бахчана часть лица. БахчичӀи? Гьумералъул бахчизе бегьулареб букӀараб хӀарамаб, бахчизе бегьулеб букӀараб гьумер бахчи гурени, гьумералъул цо бутӀа бахчизеги хӀарамаб буго. Часть лица хӀарамлъана, гъоркье гӀакӀа ккола. Яги гьанисан кӀазанихун биччана, яги гьанисан чӀанилъунтӀехун биччана, яги гьанисан тӀаде биччана, бахчичӀого гӀолареб къадар гурони, тӀокӀлъи биччазе гъоз бегьуларо. Гьеб тонкость буго руччабазда лъазе кколеб. Цинги тӀокӀлъи биччазе гьечӀилан рас къоде баккун тезеги гъоз бегьуларо, щай абунани, я какги, я тӀаваф рас къоде баккараб мехалъ бегьуларо гъоз, бегьи гуреги, хӀарамги букӀиналъ гьадингоги гӀаврат къоде бакки. Ва бахчун хадуб тӀокӀлъи баччизеги бегьуларо. ТӀокӀлъи абулеб жо, лезвиялъ гӀадин хӀуччги цӀана, хӀуччалда тӀасабида бахчизе кколеб жо кьоларо гъолъ. Цо дагьаб цӀикӀкӀун биччазе ккола. Бахчун букӀин якъинлъизе, мухӀканлъизе, мухӀканлъиялъул къадар. Данак бахчун бугони, мухӀканлъи гьадагӀан биччазе бегьула гъозухъ. Ну, цӀикӀкӀун бегьуларо биччазе. Гьанже цоги гӀакӀаби рикьула кӀиде, цо-цо гӀакӀаби рукӀуна, лъачӀого, кӀочон тун гьабунани гӀакӀа кколареб. Бокьун гьабунани гурони, лъан бокьун гьабунани гурони. Цоги рукӀуна, лъан гьаби лъачӀого кин гьабуниги гӀакӀа кколеб. Щал гьел? Рас инаби, малъ инаби, гъветӀ-хер тӀей, гьал жал лъан гьабе, лъачӀо гьабе, кӀочон тун гьабе гӀакӀа ккола. Руччабазде, бихьиназде бакӀалъи гьечӀо. Берцин махӀ гьаби, тӀаде ретӀел ретӀи, цинги руччабазе гьумер бахчи, гьал жал лъан ургъунго гьабуни гурого, лъачӀо гьабуни гьазде гӀакӀа кколаро. КӀочон тун лъачӀо гьабуни гьазде гӀакӀа кколаро. Ибихьалъи буго. Гьев гӀакӀабазул. Гьанже лъабабилебги тайпа гӀакӀабазул кӀиго батӀи букӀун. Лъабабилеб бикьи. Кинаб? Цо-цо гӀакӀаби рукӀуна хӀарамал жал гьарун кколел. Цо-цо гӀакӀаби рукӀуна тӀадал жал гьаричӀого кколел. Нилъеца бицана тӀадаб жо анлъго бугила. Микъаталдаса хӀеж бухьин, ГӀарафалдаса сордо-къо данде гьаби, Муздалифалда сордо бай, Минаялда сордо рай, чӀинхъал рехи, тӀаваф вадагӀ гьаби гури. Гьал жалазул цониги жо тани гӀакӀа ккола. ТӀадал жал теялъул гӀакӀа буго гьаб. Гьагъал нилъеца рицарал хӀарамал жал, гьагъал руго хӀарамал жал гьариялъул гӀакӀа. Гьазда рокьулъ щиб батӀалъи бугеб? ТӀадал жал теялъул гӀакӀа тартибияб буго. Ай, цин тӀоцебе чахъу хъвезе ккола гъос. ХӀалкӀвечӀонани гурого чахъу хъвезе рес гьечӀо, гъосул гӀарац гьечӀо, хӀалкӀолъи гьечӀо. ГьечӀонани гурого гъов предохранять гьавизе бегьуларо мудазде, гьеб бокьизеги хӀалкӀолей гьечӀони гурого гъов предохранять гьавизе бегьуларо кӀал кквеялде. Гьаб тартибияб буго. Цебесеб бажаричӀони гуро, хадусеб предохранять гьавизе бегьуларо. Ал хӀарамал жал гьариялъул гӀакӀа гьаб ихтиярияб буго. Гьаб бажарунаго гьаб гьабизе бегьула, гьабги бажарунаго гьаб гьабизе бегьула, бокьараб тӀаса бищизе бегьула, дуе бигьа-гӀадинаб тӀаса бищизе бегьула. Лъабабго гӀакӀа кьолеб къагӀидаялъул бокьараб тӀаса бищизе бегьула. Мудазул, гьанже цо рас инабунани цо муд. КӀиго рас инабунани кӀиго муд. Лъабго рас инабунани тӀубараб гӀакӀа. ТӀубараб гӀакӀалда абула чахъуялда. Гьединго малъалъул. Цо малъ инабунани цо муд, кӀиго малъ инабунани кӀиго муд, лъабго. Гьанже гьабги сонги бицун вана нилъеца. Гьаб лъабго рас инабунани, яги малъ инабунани кколеб тӀубараб гӀакӀа ккезе ккани, гъоб букӀине ккола. Одновременно цо бакӀалда инабураблъун букӀине ккола. Цинги гурогун, цо бакӀалда цо рас инабун, хадуб цо дуегӀан шармалъа яги цо заманалсан, яги цо заманалсан гъобго бакӀалда вукӀаниги. Цоги рас инабун, гьадин гьабун бугони, гъоб цо-цо расалъе, 10 рас инабун букӀаниги, цо-цо расалъе цо-цо муд гуро букӀунаро. Малъалъеги гьадинго. Одновременно три или больше инабун букӀине ккола расги малъги, кӀудияб гӀакӀа ккезе ккани. Мудалъул къадар гӀага-шагарго максимум 10 реал гӀанжу букӀуна. Мудалъул къадар, цо мудалъул къадар. Гьанже чахъдал къадар 100-120 долларов гӀанжу букӀуна. КӀал кквей, гьав хӀарамаб жо гьариялъул, тӀадаб жо теялъул, кӀал кквей 10 къо букӀуна, 3 къо доба, 7 къо гьаниб рокъоб. Яги 10 къо гьаниб. Гьединги бегьула. Гьанже цоги щиб бицинчӀо. Гьанже жо руго основной рукнабиги, важибаталги, хӀарамал жалги, жо руго основной цӀикӀкӀараб. ХутӀарал жал руго цин щиб? ДугӀаби, цӀарулел жал, черх чури букӀа цинги, мехалъ дугӀаби гьарулел рукӀа ва цӀалулел батӀи хасал азкарал рукӀа, киналго суннатал жал руго. Цинги какалда данде роси, къокъ гьаби, мехалъ. Дополнительно жал рукӀун холо, замана жал холо. Гьаб телаха. Гъоб цӀалулеб жо данде кӀалги къан вилълъаниги мун, тӀаваф гьабулаго яги сагӀю гьабулаго. Цинги дур гъоб тӀаваф сагӀю малъунгутӀи букӀунаро. Гъоб суннатал жалха. Гъура хасал дугӀаби цӀализе, цӀалулел дугӀаби лъазе гьечӀони, гъур рихьизарурал дугӀаби рухула, щибаб бакӀалда, щибаб тӀавафалда точкаялда цӀализе рихьизарурал. Гъоб дугӀаби лъазе гьечӀони, гъоб букӀуна дурго мацӀалъ бетӀергьан мун нижеда гурхӀа, нижерги, нижер эбел-инсулги, вацал-риццалги, дугӀадул васият аман таваша мунагьал чуре, тӀаса лъугьа, къабул гьабе, тӀаса мунагьал чуре, гурхӀа, тӀаса лъугьа. Дуниял ахираталъул умурал бигьаби, дуниял ахираталъул гьукъулел хӀажатал тӀуразе, дуниял балагьаса цӀуни гьарули, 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 ракӀалде щварщинаб жо дуниялалъул ахираталъул гьарули букӀуна. Инаго. Яги мун Росун чӀумаго, чӀумал гьарулев вукӀуна. Астагъфируллагь, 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 тавба гьабулев вукӀуна, яги саламат ричӀулев вукӀуна, саламат, салли гӀала сайидина, яги ла илагьа иллаллагь вукӀина, яги васа къулгьу цӀалулев вукӀина. Цинги гьоркьоса гьалица вахъ гьадин отвлекать гьавунани, духъ аялъул насиналъул къварилъичӀого, къварилъи буго гъеж кьуризе бегьиларо ккараб рукъалъ. Габур бетӀерисна къварилъичӀого гъеж кьуризе бегьуларо ккараб рукъалъ. БукӀана гьеб, цонги бицун букӀана гьеб, тӀавафалда хадуб. Гьедин абулеб буго гьезда, машгитала жани бокьараб бакӀалда бани гӀолеб жо буго. Машгитала жани, ункъаб рахъалда бокьараб бакӀалда баниха. Хирияб буго Ибрагьим макъам бугеб рахъалда базеха, добегӀан, гьанигӀан, батӀаго битӀунахъа бачӀунегиха. Инсусан гьалъ бугеб бакӀалда ккола. Унаго жидеего кокекьес нахъе цоги чагӀазда къимас къочӀани къойилъи букӀунарас. Бугеха ХӀажарул Асвадалдаги, Ямани рукнуги тӀаваф квер хъвазеги, убачабизеги суннатаб буго. Уха, гьай заманалъ хӀарамлъулаха. Унаха суннатаб букӀараб гьанже хӀарамлъиялде унаха. Гьанже квер битӀун толаха. Бисмиллагь, Аллагьу акбар. Долде квер хъвара гӀадин кверги битӀун, долда хъвараб квералда гьабулеб гӀадин квералда вачавеха.